Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuunkan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifice of praise with the Holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints through Saint Jude,
You show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Horatio Imperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, ngin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat for passing the April 2025 Civil Engineering Licensure Exam offered by Rian Dayan Daculio. Thanksgiving also offered by Connie B. Rignon, Krisha May Balyon. For a visa approved of Kawi offered by Bungalon family. Thanksgiving for all the blessings offered by Maria Ana Bolaños and family. For passing the CPA board exam of Mark Edward Olivera offered by Berma Olivera family. Thanksgiving by Saketon family, Lumaban family, Ludith Meneses, Luces family. For the gift of life offered by Corazon Balderrama. Thanksgiving by Eileen, Jamila and family. Thanksgiving by Peña family. For passing the CPALE offered by Mr. and Mrs. Ochilo or Chilo Malate. For the 32nd wedding anniversary offered by Mr. and Mrs. Gabriel Jack Reyes. Thanksgiving by Edith Catolico and family, Nathalie B. Abarientos and Ellen B. Abarientos. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. Christian Felix Marmol. For safe travel, offered by Shedna Arabaca. Special intention offered by Cynthia Lopango. For healing of Karen and Kenneth, offered by Alaurin family.
para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Wen Chianan and Carlos Carlito, offered by Mr. and Mrs. Raymond Mann, para sa kalag ni Danilda and Moises, offered by Lani Yasol, para kay Editha, offered by Mrs. Haushan, para kay Domingo and Rosario, offered by Yoli Apinado, para kay Wilson, offered by Wilma Mapa and family, All Souls, offered by Edith Catolico and family, para sa kalag ni Da Jose, Nena, Jimmy and Joel, kaiba si Nancy Asinelia, offered by James P. Chua, asin para sa kalag ni Aisa, offered by Monpon Banua family. Matindog na po ang gabos sa pagpuot. Sa ngaran ka Ama, sin ganaki, asin gan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang danta, an pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo ka Bos mga tugang. Marhay na hapon man po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kang mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pagapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan ang banal na martir na si San Bonifacio, maginya mong parasurog, tanganing ang pagtubod na tinukdo niya sa nguso, asin pinatutuuhan sa dugo, pusog ming timuson, asin sa makusog na buot, ipahayag sa mga gibo. Huli kay Jesucristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Himateon yato, an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Kan masunod na aldaw, buot maaraman kan komandante, kung ano talaga ang sumbong kan mga Hudiyo. Kaya pinahubadan si Pablo. Nagbuot na magtiripon ang mga puonin kapadean, asin ang bilog na sanggunian. Dangan dinara si Pablo sa atubang ninda. Aram ni Pablo nakabanga sa inda mga Pariseo, asin kabanga mga Saduceo. Kaya sa tahaw kan sanggunian, nagkurahaw. Mga tugang ako Pariseo, aki nin mga Pariseo, ako ngunyan hinuhukuman dahil sa sakong paglaom na ang mga gadan mabubuhay liwat. Pakasabi niya kaini, nagpasuruhay-sukay ang mga Pariseo asin mga Saduceo. Ang sanggunian na banga, huli ta para sa mga Saduceo, daing pagkabuhay liwat, daing mga anghel, daing mga espiritu, mantang inigabos tinutubod kan mga Pariseo. Nagkaigwanin dakulang karibokan, nagkapirang mga eskriba sa partido kan mga Pariseo, nagtindog asin nagsabi sa makusog na tingog, dai kaming nakuang kasalan sa tawong ini. Ano kung kinaolay siya nin sarong espiritu o sarong anghel, nagnganaan sa indang pag-iriwal, natakot ang komandante, natibaad na runoton ninda si Pablo, kaya inapod ang mga soldados na bumaba, kuahon siya asin darahon sa kwartel.
Masunod na banggi, ang kagurangnan nagpahiling ki Pablo asin nagsabi, pakusugaan sa imong buot. Ika nagsaksi sako sa Jerusalem, masaksi ka man sako sa Roma. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Ampo na ako, O Diyos, ta sa imo ako napaalaw. Masabi ako, ika ang sakong kagurangnan. Ika kagurangnan ang sakong kahirasan asin sakong kalis. Ika ang nagpapadanay kan sakong pamana. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Inoomaw ko ang kagurangnan na nagahatol sako. Minsan sa banggi, tinutukdoan ang sakong puso. Danay kong ginigirumdom ang kagurangnan. Kun siya na sa tuo ko, dainin, mapurisaw sako. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Itukdo mo sako ang dala nin bukay. Yaon sa atubang mo ang bilog kong kaugmahan. Ang kagayagayahan makukua sa tuo mo, sagkod paman. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpamibi, bako sanang an mga parasunod ko an sakong ipinapamibi. Ipinapamibi kuman an mga matubod sa imo hulikan sa indang tataramon. Nagabos magkasararo. Siring na ika uyas ako asin ako yaon sa imo. Nasindaman magin siring sa tuya, tanganing an kinaban magtubod na ako sinugo mo. Itinao ko sa inda ang kamurawayan na itinaumos ako, nasinda magkasararo siring sa tuya, ako sa inda asin ika sa kuya, tanganing magkaburunyog sa pagkasararo, makaara man kinaban na ako sinugo mo, asin sinda namutan mo, siring kan pagkamot mo sa kuya. Ama, sinday tinaumo sa kuya, buot ko na kunhain ako, yaon man sinda kaiba ko, nganing mahilig ninda an sa kong kamurawayan, na itinaumo sa kuya, huli tanamutan mo ako, bago linalang an kinaban. Maugayo na Ama, day ka namidbid kan kinaban, namidbid ta ka, asinan mga ini nakamidbid na ako sinugo mo. Ipinamidbid ko an sa imungaran sa inda, asin sa kuyang ipapamidbid. Tanganing an pagkamot mo sa kuya, mapas sa inda, asin akuman, mapas sa inda. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Ang problema ni dai pagkasararo kasing suanoy na kan sa tuyang relihiyon. Nagkapirang mga kaso ni disunity maski duman sa enot na Kristiyanong komunidad. Kan si San Pablo nagduman sa simbahan o sa komunidad kan Corinto, nagkigwa duman ninday pagkakasinarabutan. Asin su enot na 4 na kapitulo, kan enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Corinto, iyo ini ang paghahagad o pakikimaherak ngani nin pagkasararo o pagkaburunyog. Kanyaon si San Pablo sa Efeso, nadangog niya ang kadakol na mga ribok
Nadagog niya ang kadakol na makapagkabaranga digdi sa komunidad kang Corinto. Kaya anong ginibo ni San Pablo? No, nagsurat siya. Asin man digdi sa surat ni San Pablo, pinagtawa niya nindoon na kaipuhan ang simbahan nagkasararo. Asin dapat iwasan ang pagkabaranga. Grabe sa concern ni San Pablo manunungod digdi sa issue na ini. Kaya pinagtawan niya ni remedy ining sitwasyon na ini. Pero aram niya to ang problema kang disunity o pagkabaranga kadakol na nangyayari o padagos na nangyayari, danay na nangyayari sa hawak ni Kristo, even up to the present day. Igwang tulo na darakulao na pagkabararanga sa satuyang pagtubod. Kang July 16, 1054, nangyari so Great Schism. Ano ining Great Schism na ini? So simbahang Katolika, nabanga sa duwa. So Catholic Church, dangan so Eastern Orthodox Church. Ninhuli sa mga ecclesial differences, asin man mga theological disputes, din nagkasinarabutan. 5 centuries later, kang October 31, 1517, yaon man sa Protestant Reformation, no? Nabanga na naman. Iyo ini sa panahon na kung saan si Martin Luther nagsiblag sa pagtubod. Dangan after that, kang 1530s, si King Henry VIII naman, pinag-reject niya sa otoridad kang Santo Papa, asin man nag-establish siya kang independent na Church of England. Then aram niya to sa mga 80s, 90s, no? Kadakol pa na mga sekta ang nagrulwasan. All of them claiming that they are the true church. Pero ang pinakamalala kang pagkabaranga na ini, iyo ang division na nag-exist within the Catholic Church itself among us, members and groups. Igwang sarong dokumento ang Vatican, so ang titulo, Unitatis Redintegratio, iyo ini ang Decree on Ecumenism. As in, duman sa enot na sentence kay ito, magayunon so sinabi, kay ning dokumento na ini, sabi duman, the restoration of unity among all Christians is one of the principal concerns of the Second Vatican Council. Christ the Lord founded one church and one church only. And it is the Holy Spirit who brings about the wonderful communion of the faithful. Kung hilingon niya to, ultimately, in the greater scheme of things, ang pagkasararukan mga Kristiyano is God's will. It is God's work, not solely our own. Niya tatanalaog niya to ining tema na ini. Duman paano sa Ebanghelyo niya to ngunyan na hapon, nadagog niya to si Jesucristo, nagpapangadji para sa pagkasararo. Jesus was praying for unity. Siguro nahiling na ni Kristo, He already saw the future and prayed. Anong nadawog niya to sa pamibion kan sa tuyang kagurangnan? Ama, ipinagpapangadji ko, bako sa nining mga disipulos ko, kundi pati man sumagtutubod sa mga pinagtataram ninda. Pagkatapos kay ni magayunon so sinabi ni Jesucristo, sabi niya, may they be one in us. Nalugod sida magkasararo sa ngaran ta. Anong but sabihon kay ni? Ang pagkasararo palan, hali duman sa relasyon niya to sa mahal na Diyos. Kaya sarong indication na day nagkasararoan komunidad, an indication na day nagkasararoan sosyedad, is kung kadakol na pagkabaranga. Tabot sabihon kay ini,
day pinagsisentro kang lambang saro si Jesucristo sa buhay ninda. So therefore, the union with Jesus is the source of our union with each other. Duman sa enot na pagbasa, nadawag din do kang pinagpresentar sa San Pablo sa Sanhedrin. This is the Jewish governing body. Kinurab so nagdakop kay San Pablo. Nagkawararak na sa Sanhedrin. Desi na nag-uuruyon. Sabi kang saro, pabutasan. Sabi kang saro, dae. Sabi kang saro, ipagadan. Sabi kang saro, dae. Saro sa balaog kan Espiritu Santo, ining pagkasararo. Pirangal daw na sa nama, celebrar kita, kandakulaon na solemnidad kan Pentecostes. As in, lugod mo niyan pa sa nahagadon ta na sa Espiritu Santo, ining balaog nin unity. Ining balaog nin pagkasararo. Tamay dapat kitang gibuhon. We are called to be gentle and respect and trust in one another. Kung hilingon niya ito ang pagiging honesto, as inining pagkakaigwan in mutual respect, nangapudan sa tuya, nahilingon ang sa tuyang sa diri, so that we can come to the truth. And as we grow in communion with the Lord and with each other, we will become more effective missionaries. Taday man matubod ang tao, padagparataram kita, unidad-unidad, pagkasararo, kung kita mismo baranga. Hagado niya to sa Espiritu Santo, napadagos kita, nagiyahan. Tangani na makumpleto niya to ining sa tuyang pinag-aasam-asam na pagkasararo. Asin man, lugod mahiling niya to ang labang saro bilang sa tuyang mga tugang. Sarong familia, kasabay an sa tuyang mahal na Diyos. Amen. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon malugod kan kaguranan ng atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan ken sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kaugaying hilinga ang dinudulot na sakripisyo tanganingan sa mong sineselebrar sa misteryo nin pagsakit kan sa imong aki, makamtan mi sa maludog na devosyon, huli kan paarog, nin palada na si San Bonifacio, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, dadanay asin minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamhan na daing kasagoran. Hulitan dugong pinabulos kan palada na martir na si San Bonifacio,
sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran sa pag-araw kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngalasan, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagsaselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin magakan kay ni, tayo sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa god na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwadag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na dayang gasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kang Diyos doon na kaugalian na ngahas kitang magsabi, aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ni siring sa langit.
An sa mong kakanon sa arual daw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Sila na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadayaan asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinato ko sa indo, hare paghilingan sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikaya nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana sinansakong kalagmaw umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sakramento itinusa
Maluhod po. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Tukaw tabi. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kaming mga binago kan mga banal na misteryo na sa paaraw kan makangalas na pagdanay kan paladan na si San Bonifacio, magkanigo kaming magkamit kan danay na balaog din pagkamatinios huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,006 pesos and 30 centavos. Ang naambagta po siring na oras kan misa, 3,272 pesos and 80 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 6,319 pesos and 65 centavos. Nagpuon na po kasuhapon ang misa nobinaryo para kay Saint Antonio de Padua. Sagkod po ini sa Hunyo 12 sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Siring man po sa Sabado, Hunyo 7, ang Bicol Voices Choral, BVC, magkakaigwan in free Thanksgiving concert sa oras na 7, sagkod 9 sa pagkabanggi na may titulong Paglaom, Pasasalamat at Thanksgiving Concert. Inibitaran po kamo na mag-antindir ka nasabing aktibidad. Ang sa tuya mo pong simbahan, magkakaigwan in sign language interpreter. Inibitaran po sa tuyang mga tugang na mga deaf na mag-atindir nin Santa Misa sa simbahan o online. Ang launching po kan sign language mass gigibuhon sa Domingo sa oras na 3:00 sa pagkahapon. Sa mga maot man po magbakalin souvenir items, arrogant t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Salamat man po sa nagpapadagos indong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kanakaaging bulan, hali sa tada canisters, igwang total na 21,790 pesos. So mga nagbalik na po kan sa indang canisters, pwede na po kuhanon sa opisina, tanganing makapagpo naman na maghulog sa mga ini para sa ngunya na bulan in Hunyo. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maut mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 2,000 pesos. Tulong Anonymous na nagtaon ni tig 1,000 pesos. Anonymous, 1,400, 500 pesos. Bitangkor Family, $300. Marian, 500. Maylin Dato, 300 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.